Ya no más drama con el arrastre del pantalón, que me queda largo. Este de Yeoreo tiene esa solución. Estilo petit. Para chicas 5'2 como yo. Suaves, cómodos, firmes. No voy a gastar más en cortes para que el pantalón asiente a mi forma, a mi tamaño. No hay mediano, también lo hay alto para chicas largas. Oh my God, ahí ya está roncando. Sí. Hay en varios colores. I love it. En tallas perfectamente. Resalta lo más lindo que puede tener una mujer. Sus curvas. Busca el tuyo si quieres estar en tendencia y sin retoque de corte de bota. Problema solucionado para las chiquitas. Estilo petit de Oreo.